And the last speaker today in this part of the session is Jätkame nüüd. Tänane viimane panelist on Francesco Fatigatti. Ta on La Traccia kooli juht. La Traccia kool on Itaalias, see asub Bergamo linna lähedal Põhja-Itaalias. Ta on õpetanud Itaalia kirjandust ning kusjuures ta on juba aastaid nautinud ka elektrikitarrimängu. Ta mängib seda õpetajate bändis. Väga kahju on sellest, et Francesco räägib itaalia keeles. Ja meil on nüüd kaks tõlget vene ja eesti keelde. Et kahjuks ei ole tõlget inglise keelde ja vabandan selle eest juba ette. Eesti ja vene keelde kahjuks me tõlgime seda. See on meie enda viga. Antke andeks. Please, Francesco. Buonasera. Buonasera a tutti. Tere pärast lõunat kõigile. Nagu sai juba mainitud, siis minu nimi on Francesco ja mul on väga hea meel siin täna teiega olla. Ma tõesti tajun teiepoolset sõprust. Ja see, et me oleme siin kokku saanud ja räägime lootusest, haridusest, on midagi, mis on vajalik minu südamele. Et ma tänan teid väga, sest et minu jaoks on see juba lootuse rest. Esimene lootuse rest ongi see, mida ma siin täna näen. Meie pärastlõunal on kokku tulnud täiskasvanud arutama koos lootuse temaatikat. Aga tegelikult on see konverents tõesti ka väljakutse. Sest et eriti praegusel ajal tundub, et lootus on midagi võimatut. On aina keerulisem mitte ainult rääkida lootusest, aga seda ka kogeda. Ja seega on väga keeruline seda ka meie õpilastele edasi anda. Kusjuures viimastel aegadel on väga palju Itaalias räägitud ühest vahejuhtumist, mis juhtus Toskaanas, Kesk-Itaalias. Üks õpilane läks õpetaja laua juurde, ja teatas talle, et siin klassiruumis kamandan mina. Teie peate mulle hea hinde andma ja parem oleks, kui te mind ei vihastaks. Nii et põhimõtteliselt see õpilane ähvardas õpetajat ja sellest vahejuhtumist räägiti Itaalias äärmiselt palju, kus juures isegi haridusministeerium võttis sõna. Ja kõik ütlesid, et on vaja mingeid karmimaid eeskirju, on vaja rohkem distsipliini. Aga selge on ka see, et väga palju ei ole räägitud selle probleemi tuumast, sest et mida see poiss ikkagi tegi ja miks ta seda tegi? See kõik tulenes sellest, et tema sees on mingi tühjus, mingi igavus, lootusetus, mis päädis vägivallaga. Vägivalla peamine põhjus väga paljude õpilaste seas on see, et nende sees on mingi tühjus, eksistentsiaalne tühjus, mis muudab nad vägivaldseks. Sellepärast ongi nad nii vihased. Aga sellest selle vahejuhtumi kontekstis ei räägitud. Mina olin ausalt öeldes isegi kõige šokeeritum võibolla, või mitte šokeeritum, aga mulle väga mõjus Joseph Ratzingeri sõnum, mulle väga meeldis see. Ta ütles, et hariduse andmine ei ole kunagi lihtne ja see muutub aina keerulisemaks. Seda teavad väga hästi lapsevanemad, õpetajad, preestrid. Kõik need, kellel on otsene hariduse andmise kohustus. Ja sellepärast räägitakse ka väga suurest õpetamise kriisist. Selge on see, et mingi õpetamise kriis meil on lootuse kriis. Ratzinger ütles, et tegelikult ei räägime siin kohal ainult täiskasvanute vastutusest, vaid mingist väga levinud mentaliteedist, kultuurist, mis tekitavad küsimusi inimolendi enda väärtuse kohta. Selle kohta, mis asi on üldse tõde, mis asi on headus ja mille jaoks üldse elada. Seega on aina keerulisem ühelt põlvkonnalt teisele edasi anda midagi põhjapanevat.
Minu arvates räägib Ratzinger siin selle probleemi olemusest, sest et tõepoolest tegu on õpetamise kriisiga. Ja see õpetamise kriis puudutab meid kõiki. See ei ole kõigest spetsialistide, pedagoogide küsimus. See puudutab meid kõiki sellepärast, et õpetamise kriisi järelmeid näen ma kogu ühiskonnast. On teile kaks näidet. Esiteks, üks lapsevanem tuli minuga rääkima ja ta ütles, et tema laps ei tule oma toast kunagi välja, ta istub kogu aeg internetis. Eks te teate väga hästi selliseid juhtumeid? Ja miks ta seda teeb? Ta kardab toast välja tulla. Sest et see laps kardab päris elu. Aga kui ta mängib videomänge, siis saab temast kangelane. Temast saab mingi peategelane, tõeline kangelane. Aga kui ta peab päris eluga kokku puutuma, siis ta kardab seda. Ja ausalt öeldes, mis minus tekitas natuke hirmu ja imestust, oli see, et selles emas nägi ma tegelikult seda sama hirmu. Ja see hirm reaalsuse ees siis, see puudutab nii meie lapsi kui ka meid endid. Ja toon nüüd teise näite. Käisime klassikskursioonil Roomas ja tulime Roomas tagasi rongiga, kõik lapsed olid koos seal rongivagunis. Ja ausalt öeldes ma järsku märkasin, et lastel tekkis mingi suhtlemisraskus, nad ei osanud oma vahel olla. Nad tundsid ebamugavust. Ja see ebamugavus päädis mingite solvangutega. Ja mis neid siis päästis, oli mobiiltelefon. Kõik võtsid oma mobiiltelefonid välja ja niimoodi nad saidki oma probleemide eest põgeneda. Kusjuures mida nad tegid, nad suhtlesid oma vahel, oma kõrvalistuja, vastas istuva lapsega. See oli minu meelest väga kõnekas, sest et õpetamise hirm seisneb ühest küljest hirmus või õpetamise kriis seisneb siis selles hirmus reaalsuse ees ja teisalt suhtlemiskriisis. Ja selleks on meil vaja lootuse haridust anda. Mis puudutab minu enda kogemust, siis selge on see, et mul mingit imevalemit ei ole. Aga minu arvates on oluline, et ma ise läbiksin mingi teekonna igapäevaselt selleks, et lootust ise leida. Meie kool on saanud inspiratsioonid on Luigi Giussani õpetusest. Ta on kirjutanud kahe raamatu, Hariduse risk. Tema ütleb, et kogemus on äärmiselt oluline haridusmaastikul nii täiskasvanu kui lapse kogemus ja nende mõlema süda. Seega on väga oluline, et meie ise kogeksime lootust. Kui me tahame lootust edasi anda oma õpilastele, siis pean mina ise kogema lootust, sest et vastasel juhul võin ma sellest rääkida kui palju tahes, aga ma ei anna seda edasi. Toon teile veel ühe teise näite, on Julian Caron, ka suur preester ja õpetaja, kes juhib praegu jagamise ja vabanemise liikumist, ütleb, et õpetamine on enda edasi andmine. See tähendab enda arusama reaalsusest edasi andmine. Ja siis tekib küsimus, et kui ma vaatan ennast kõrvalt, kas siis minul on mingit lootust enda osas, sest kui ei ole, siis ma ei saa seda ka õpilastele edasi anda. Tooksin teile nüüd mõned näited elust, selleks, et veidi illustreerida seda, kuidas minu enda täiesti ebatäiuslik inimene ja olemus kogeb lootust igapäevaselt. Mõelge nüüd kõik, mis on see, mis meie elus on muutunud ja kujundanud meid selliseks, nagu me oleme. Sest et ma ei ole tegelikult olnud erinev oma õpilastest, ka mina olin kunagi kartlik, ebakindel, aga midagi minu elus muutis mind. Ja nii tahaksingi teilt küsida, miks me oleme kõik siin täna? Miks me tegeleme praegusel ajal hariduse temaatikaga, miks see huvitab meid nii väga? Võib-olla sellepärast, et meie elus juhtus midagi, mis pani meid mõistma, et haridus on oluline, sest et vastasel juhul ei oleks me ju siin. Vähemalt minuga juhtus see nii. Haridus ja täpsemalt lootus tuli minu ellu 14-aastaselt.
Kui ma olin 14, siis ma kohtusin ühe preestriga, kes oli ka õpetaja, ja tema silmis nägin ma seda lootuse tulukest. Sellise lootus, mida minu süda ka tegelikult igatses. Aga mingid eeskirjad või reeglid ei olnud varem sellest lootusest rääkinud. Ma ei olnud seda kusagilt mujalt õppinud, aga kui ma nägin seda inimest, kes kuidas ta rääkis, kuidas ta laulis, kuidas ta nautis reaalsust, siis ta paelus mind. Ta tõmbas mind ligi. See ligi tõmbavus on hariduses ka väga oluline temaatika. See oli nii ilus ja see oli nii inimlik. Ja nii tahtsin ma selle täiskasvanuga aega veeta ja ma tahtsin temalt midagi õppida, ma tahtsin teda jäljendada. Sest et tema silmades nägin ma seda, mida ma otsisin. Ma nägin seda elavat lootust. See lootus oli elus selles inimeses ja sellepärast hakkasin ma temaga suhtlema. Kusjuures viimane kord, kui lootus minust ärkas, oli täna, kui ma kohtusin teiega. Teie, kes te siin rääkisite varem, psühholoog, teiega kohtumine sütitas minus lootus, sest et ma nägin, millised elusad, elavad inimesed te olete. Paar päeva tagasi viisin läbi vaimseid harjutusi ja nägin jällegi sealsete preestrite seas seda lootust ja seda vajangi ma. Sest et kui ma ise pean igapäevaselt seda teekonda läbima, et lootust taas sütitada, siis niimoodi see käib, kas te kõik kuulete ja kas te mõistate. Aga jätkame. Toon teile veel ühe näite, mis puudutab Facebooki. Mõned kuud tagasi saatis mulle üks kunagine õpilane kirja Facebookis. See õpilane, mis puudutab nüüd tema õpinguaega, oli täiesti lootusetu. Mulle tõesti tundus, et tal ei jää mitte midagi külge. Praegu on ta 18-aastane ja ma ei olnud temast mitte midagi 5 aastat kuulnud. Aga ta võttis minuga Facebookis ühendust, ma olin väga üllatunud ja kuulake nüüd, mis ta kirjutas mulle. Tere õhtust, õpetaja! Kas teate, ma tulin teisipäeval koolist koju ja lund sadas. Ja mulle tuli järsku meelde see üks kord, kui te viisite meid lumesajuga koolist välja ühele künkale. See künkas eraldab meie kooli jalgpalli väljakust. Ja ma mäletan, et me olime seal kõik koos, sellises 5 aastat tagasi, ja me vaikisime ja kuulasime lund. Ja teie samal ajal lugesite meile ette ühe luuletuse, kus juures ma veel mäletan natuke seda luuletust, nii et otsisin internetis selle luuletuse üles. Ma avastasin, et selle autoriks on Ada Negri, üks Itaalia luuletaja. Ja mulle jäi see kord meelde, see oli imeline seda kõike uuesti läbi kogeda. Ma loodan, et teil oli tore seda kogemust ka koos minuga kogeda ja lugeda, sellepärast kirjutasingi teile. Ja ausalt öeldes ma olin nii üllatunud, kui ma seda nägin, sest et mõned aastat tagasi ma olin tõesti kaotanud lootuse selle õpilase suhtes. Aga midagi minust jäi tema südamesse. Ehk et kui õpetaja viis teda nägema seda, mis on meie ümber nii ilusat. Ehk siis oluline on õppida sellest, mida me näeme enda silmadega. Mina õpin Don Giussanilt, Don Caronilt. Olen õppinud seda, et meie ümber on nii palju imesid, see, et lund sajab, see, et me saame õhku hingata, et tuul puhub. Ma viin nii tihti lapsed lageda taeva alla kusagile muruväljakule, sest et niimoodi saan ma ka ise õppida. Ja see jäi meelde sellele õpilasele, kes tundus ometi nii hoolimatu, lootusetu. Ja kusjuures minu jaoks oli see suurepärane näide lootuse mõjust. Ja toon teile ka ühe teise näite. Väga oluline on siis õppida ka pühakutest. Pidage meeles 12 apostli õpetust, otsi igapäev pühade juuresolu ja su hing puhkab nende sõnades. Mina õpin seda igapäevaselt, ma isegi ei pane seda enam tähele, aga ma olen märganud, et ma ei karda enam seda tühjust, mis minu sees on. Ma ei karda enam
enda nõudlikkust õnnelikkuse suhtes. Pigem ma võtan seda suure kogemuse ja allikana, see võiks olla trauma, aga tegelikult on see mingi allikas. Pidage seda meeles. Ma avastan seda kõike Arvo muusikas, suurtes luuletustes. Ehk et see mingi soov, mida ma enda südames tunnen, ma annan selle õpilastele edasi. Mäletate, mis ma veel rääkisin sellest lumest, aga toon teile ühe teise näite ka, mida üks õpilane kirjutas oma lõpueksamil. Ta kirjutas. Põhikooli alguses näitas õpetaja mulle ja meie klassikaaslastele seda, kui ilus on meid ümbritsev maailm. Ja see tüdruk ütleb, et tema ei saanud alguses sellest aru. Küll aga pani teda imestama see viis, kuidas õpetaja märkas seda, mis meid ümbritseb. Ehk siis oluline on see, et laps ise ei mõista, kui tale midagi öelda, aga kui ta näeb, kuidas meie seda läbi elame, siis õpib ta seda sama. Ja see tüdruk imetles siis seda, kuidas mina üritasin õpilastele seletada seda, mida ma ise tundsin. Tüdruk jätkab. Kuuendas klassis hakkasin ma õpetajad mõistma, kevadel, kui ta viis meid lillitäis heinamaale. Ja ma mõistsin, et kui tähelepanelikult meie ümbrust jälgida on kõik hoopis teissugune, kui jätta see selline igavlev pilk kõrvale. Ja pange nüüd tähele. Sellest hetkest tundsin ma enda sees mingit tühjust, seda ütleb see tüdruk siis. Ma tundsin midagi, mida ma ei mõistnud. Mingit tühjust, mida ma ei suutnud täita ja mis aina suuremaks kasvas ja mida ma üritasin vaigistada. Aga kõige toredava avastus oli see, kui ma leidsin, et on teisik inimesi, kes tunnevad sama tühjust. Edgar Lee Masters, Anne Frank, Giacomo Leopardi, Pardi, kuulsad autorid, kes nagu minagi, nagu see tüdruk ütleb, tundsid seda tühjust. Me õppisime Anne Franki koolis ja Anne Frank kirjutas, et ta tahab kõike, aga samas ei saada aru, mida see tähendab. Ja ma mõistsin, et minuga on sama lugu. Nii Anne, kui need teised autorid otsisid midagi, mis suudaks selle tühimiku täita. Ja nii siis see tüdruk ütles, et seda sama teeme meie õpetajaga. Meie õpetajaga. Me õpime seda, mis seda tühjust kuidagi täidaks. Ja see jäi mulle meelde, sest et see tühjus on see sama, mida tundis see poiss, kes alandas õpetajat minu kõne alguses. Ehk siis see poiss ei suutnud seda tühimikku täita, aga see tüdruk nüüd leidis kellegi, kes tundis täpselt sama ja see andis talle lootust. Toon teile veel ühe näite. Nähes teisi inimesi enda ümber õpin ma ka ise õppima, sest et see on äärmiselt oluline õpetamises. Ma õpin ka oma õpilastelt ja toon teile nüüd ühe näite. Ja näide on järgnev. Te ju teate Pinokkiot. Ma just rääkisin tunnis lastele ka Pinokkiost. Ma tean, et ka vene keelde on Pinokkio tõlgitud. Buratino, eks? Ja selles tunnis lugesime parasjagu seda kohta Pinokkio raamatus, kus Pinokkio isa läheb lumesajuga tänavale ja müüb oma palitu maha selleks, et Pinokkiole aabitsasta. Ja kui ta siis tagasi tuleb, teatab Pinokkio, et aga issi, miks sa siis selle palitu maha müüsid? Ja mida ütles isa, sest et mul oli sellega palav. Ma rääkisin sellest lastele ja ma ütlesin lastele, et Geppetto ehk Pinokkio isa žest müüa oma palitu maha oli suur ohverdus ja kõik olid minuga nõus. Aga siis võttis sõna Andrea, kelle hing oli väga katki. Ta oli väga palju läbi elanud elus, mulle tundus, et lootust tema jaoks enam ei olnud. Andrea tõstis käe püsti ja ütles, õpetaja ei, te eksite. Kõige suurem ohverdus Geppetto ehk isa poolt oli mitte see, et ta müüs oma palitu maha. Ja mina mõtlesin, et aga mis see siis võis olla? Ma oleksin võinud talle öelda, et kuule, tasa nüüd. Aga tegelikult õppisin mina
oma kunagistelt õpetajatelt, et tuleb õpilasi kuulata. Ja Andrea ütles, et kõige suurem ohverdus oli see, et ta ütles, et mul oli palav, sest et ta ei tahtnud, et Pinocchio saaks teada, kui suur see palitu müümine, kui suur ohverdus see oli. Mina hakkasin nutma selle peale. Ma ütlesin selle peale Andreale, et palun korda, mis sa just ütlesid ja me kirjutasime selle õpilastega kõik koos üles. Kujutage nüüd seda Andreat ette, ta oli nii rahul sellega. Ta läks koju rõõmsana, sest et ta oli suutnud mulle tõestada, et ka kõige katkisema hingega poisi südames on midagi. Süda suudab headuse, tõe, õigluse talletada endas ja ta leidis sellest tekstist midagi õigemat kui mina ise. Ehk siis lootus sõltub ka sellest kõigest. Me peame mõistma seda, et ka see laps, kes on lootusest kõige kaugemal, ka tema põuest uksub süda, mis igatseb lootuse poole ja mis mõistab tõde ja headust. Ta on veel ühe näite. Mul on üks südamehaige õpilane ja tema vanemad, kui nad selle lapse kooli panid, kirjutasid mulle, et nad ei ole kindlad, kui kaua nende poeg saab koolis käia, sest et arvestades tema vanust ja seda rasket haigust võib ta iga hetk tegelikult surra. Ja kui ma siis lähtun sellest, mida ma olen õppinud elu jooksul, siis on see see, et kõige suurem ime on see, kui ma hommikul üles ärkan. Ja ühel päeval läksin mina siis tundi, nägin oma 28 õpilast. Ma olin nii rõõmus selle üle. Ma lihtsalt ohkasin, et küll on ilus olla elus. Selle peale jäid kõik vait. Tihti peale ütleme midagi väga olulist, aga õpilased ei pane seda tähele, sest et nad ei kuule neid sõnu, vaid nad kuulavad oma südamega. Ja tol hommikul minu süda tõesti kõneles. Ma ütlesin, et küll on tore olla elus. Ma tõesti mõtlesin seda. Ja kõige toredam oli see, et sellest ajast peale teatasid õpilased mulle igapäevaselt, et tere hommikust õpetaja, küll on tore olla elus. Ja et ise seda tahtmata andsin ma neile lootust edasi. Aga kõige toredam lugu juhtus selle südamehaige lapse Giovanniga. Aastavahetusel palus ema Giovannil aastavahetusel klaase kokku lüüas mingi soov teha. Ja Giovanni teatas, minu õpetaja ütleb, et küll on tore alles elada. Ja teate, tal on täiesti õigus. See on ju lihtsalt imeline. Kujutage ette, see poiss mitte ainult ei korranud seda, mida mina olin juba maininud, vaid ta kinnitas selle üle. Ta ütles, et õpetaja sõnul on nii tore olla elus ja et mina kinnitan seda. Mõelge nüüd sellele lootusele, mida ta pidi endas tundma sellise haigusega, öeldes, et küll on tore elada. Kui te nüüd ei ole liiga väsinud, siis tooksin teile veel ühe viimase näite. Viimane näide on Matteost. Matteo on üks poiss, kes tuli meile kooli ning ta lihtsalt ei suutnud seal klassis püsida. Iga 5 minuti tagant pidi ta tualetti minema, sellepärast, et ta kartis reaalsust liiga palju. Ta kartis uut. Iga kord, kui ta pidi end kuidagi tõestama, hakkas ta nutma. Rääkisime psühholoogiga, ta on väga tubli see psühholoog. Ja psühholoog ütles, et siin ei ole mingi haigusega tegu, vaid tegu on mingi haridusliku probleemiga. Ja kui ma kohtusin selle poisi vanematega, siis ma nägin nende silmis sama ärevust ja hirmu. 3 kuud oli Matteo koolis käinud, siis ta suutis juba 20 minutit tunnis püsida. Mõni kuu hiljem 1/2 tundi. Siis kooliaasta lõpupoole aprillikuu ühel päeval ootas Matteo mind koridoris ja ütles, et õpetaja, kas te aitaksite mul paremini õppida. Ema tuli minuga rääkima ja ütles, et teate, mina ei tea, mis toimub. Hommikuti ärkab Matteo üles, kukub kohe vilistama. Ka psühholoog ei teadnud, milles asi. Aga psühholoog ütles, et tõesti midagi toimub Matteoga. Ta teeb koduseid ülesandeid. Ja mis siis seal toimus? Psühholoogiga me arutasime seda. Me arutasime, et iga päev saab Matteo väga palju usaldust meie poolt. Nii mina kui ka kolleegid, me teame väga hästi, millised on meie vead. Me ei ole täiuslikud ja see tõttu ei karda meie Matteo ebatäiuslikust. Me armastame teda sellisena, nagu ta on, ebatäiuslikuna.
Ja nii tahangi teile öelda, et Matteo kõige suurem viga oli võib-olla see, kui ta 7. klassis tegi midagi tõesti ränka. Üks tema klassikaaslane tuli mulle ütlema, et vaadake tema käsi, ta on ennast lõikama hakanud. Ma nägin neid käsi, ma hakkasin kohe muretsema ja kui siis Matteo palus luba minna WC-sse, siis ma läksin temaga koos. Me kõndisime koos koridoris, me ei rääkinud mitte midagi. Käisime niimoodi edasi-tagasi. Aga miks me vaikisime? Sest et mida saab öelda lapsele, kes on hakanud ennast vigastama, kes on nii kaugele läinud? Ja mida me siis tegime selle vaikimise käigus? Me üritasime, ja mina täpsemalt üritasin palvetada mõttes pühakute poole ning kogeda seda lootust, mille Kristus mulle igal hommikul annab, sest et ainult tänu sellele lootusele saan ma näkku vaadata oma vigadele ja teiste vigadele. Ja ühel hetkel Matteo lõpetas selle vaikimise ja küsis minu käest, õpetaja, kas te arvate, et ma olen hull? Ja mina ütlesin, et ei, ma hoolin sinust väga. Ja usu mind, et ma ei hinda sind kuidagi vähem, ma ei väärtusta sind vähem sellepärast, mis sa tegid. Ta hakkas nutma. Ja 10 päeva hiljem tuli ema hinnete lehele järele, tunnistusele järele ja ütles, et teate, Matteo rääkis mulle kõik ära. Ja nüüd loen ma teile ette selle kirja, mille ema pärast 3-aastast koolis käimist Matteo puhul siis mulle kirjutas. Ta ütles: lugupeetud härra Padigati, iga kord, kui me kohtume, on mul klomp kurgus ja ma ei suuda sõnagi lausuda ja sellepärast otsustasin ma teid niimoodi kirja teel tänada. Ma panin Matteo La Traccia kooli väga lootusrikkalt. Ma lootsin muuta midagi tema elus, minu enda elus, meie pere elus, sest et igapäeva elu oli muutunud täiesti talumatuks. Matteo oli jõudnud omadega täiesti rappa. Minu laps oli kunagi olnud rõõmus, nüüd aga vaevlesta probleemide käes. Ja ema ütleb, et ma olin suutmatu, ma ei suutnud teda kaitsta, tema koormat kergendada ja teda aidata. Ma olin lootusrikas, kuid ma ei oleks kunagi lootnud, et ma kohtun siin nii ilusate inimestega nagu teie koolis, kus juures ma kinnitan teile, et me oleme täiesti normaalsed inimesed, aga me oleme oma teele edasi liikumas. Nii säravate inimestega, kes suudavad ka teisi särama panna, nii rahulike inimestega, kes ei süüdista kunagi kedagi, kes sütitavad huvi, inimestega, kes on minu pojast nii huvitunud, et nad ei väsi tema peale mõtlemast ja temas head nägemast. Ma tulin teie juurde siis, kui ma olin ka ise lootust kaotamas, nii see ema kirjutab. Ma olin alla andmas, aga teie rääkisite temast nii kenasti. Te kirjeldasite teda viisil, mida ma poleks kunagi julenud ise mõelda. Ja julgus on just sõna, mida ma seostan teiega, õpetaja Fadigati. Julgus ja julgema. Ma tahan teid tänada. Te olete meie teel olnud väga oluline teenäitaja. Ja ta ütleb veel, et ma tänan Jumalat, et meie teed ristusid. Olen teile väga tänulik. See sama naine kasutas minu meetodit. Ta vajas lootust ja ta läks seda otsima. Ma näen seda kõikjal. Ja ma näen ka seda, et kui ma ise mõistan, et ma vajan seda lootust ja kui ma pööran pilgu pühakute poole ja nende inimeste poole, kelles see lootus elab, siis muutub see lootus ka minu omaks. Ja nii mõistan ma reaalsust teistmoodi, ennast ja enda vigu teistmoodi. Ma märkan midagi uut luuletustes, luuletajates, mida vajavad õpilased on täiskasvanud, kes ise lootust kogeb. Mis puudutab õpetamist, siis ma arvan, et usk on minu kõige suurem abiline. Seda olen ma õppinud. Ja ma mõistan ka seda, et kui ma igapäevaselt mõistan ja võtan vastu selle lootuse, mille Kristus mulle annab, siis saan ma seda edasi anda. Aitäh! That's fantastic. That's absolutely fantastic.
Any questions? Non ho le domande. Kas on küsimusi? Ma voglio ringraziarla per tutto. Grazie. Mul ei ole mingit küsimust, aga ma tahtsin teid lihtsalt tänada kõige eest. Aitäh. Speranza questa mattina è stato ascoltare i vostri ragazzi, i vostri bambini che cantavano. Kusjuures täna hommikul oli üks lootuse märk ka see, kui ma nägin teie õpilasi ja kuulsin neid laulmas, sest et siis hakkasin ma mõtlema, milline ilu igapäevaselt ka see aitab lootust kasvatada. Minul on ka niimoodi, et ma pean tõesti kilomeetreid kõndima ja seda rada läbima selleks, et lootus minus süttiks. Mina näen Kristust oma sõprades, nii et suur aitäh teile. Ja slušaju очень внимательно. Suur aitäh, Francesco. Aitäh, Francesco, aga mul on selline küsimus. Ma kuulan väga tähelepanelikult. Ja see, millest te räägite, on kogu maailma probleem. Хорошо. Grazie, Francesco. То, о чем вы говорите, это не проблема педагогики только одно. Это проблема всего мира. See, millest te räägite, see ei ole ainult pedagoogiline probleem, vaid see on kogu maailma probleem. Kuidas saab anda seda lootust õpetajatele, et nad ohverdaksid oma südant? Kõik see toimub tegelikult ohvri tasemel, nii teoloogia kui ka pedagoogika, kui ei ole seda ohverdamist, siis ei ole ka positiivset tulemust. Kuidas seda lootust anda edasi pedagoogidele, õpetajatele, enditele? Räägin teile siis näiteks oma kooli tavadest. See meetod, mida meie kasutame, on see sama, mida me kasutame oma õpilaste puhul, ehk siis isiklik kogemus. Kui meile tulevad uued õpetajad tööle, siis me palume neil minna klassiruumi ning vaadata siis oma silmadega, jälgida seda, mida teeb täiskasvanus ja klassi ees, kes nende lastega suhtleb. Sest et tegelikult mitte ükski teooria ei suuda edasi anda inimliku lähenemist. Ja kui see inimlik lähenemine jääb silma inimesele, vaat siis saab seda edasi anda. Mina olen veendunud, et see põhiküsimus seisneb ikkagi selles. Kus juures sellest aastast peale ma tean, et ma olen väga noor, aga ma olen La Traccia kooli juht. Seal õpib 1000 õpilast. 1000 õpilast ja 80 õpetajat. Kus juures mina nüüd tunnen, et nüüd rohkem kui veel varem, on minu ülesanne ikkagi seda lootust endas hoida, usku hoida ja niimoodi laieneb ka minu maailma pilt. Sest et niimoodi saan ma teistele anda edasi seda, mida ma ise tunnen. Kui rääkida midagi, siis tõepoolest me saame edasi anda seda tõde, mis on meie südames, aga seda peab ka südames tundma. Vastasel juhul on tegu kõigest tühjade sõnadega. Nii et väga oluline on ikkagi õpetajate abistamisel see, et me ise kõigepealt seda lootust endas kogeksime ja tunneksime. Ja kui see niimoodi on, vaat siis saame me seda anda teistele edasi nagu grammatikat või keeleteadust. Meie koolis on niimoodi, et õpilased õpivad usku ja armastust Jumalasse läbi grammatika. Mitte sellepärast, et grammatika tunnis me räägiksime Jumalast, vaid sellepärast, et kui õpetaja grammatikat seletab lastele, siis ta kogeb ise armastust Jumala vastu. Kui õpetatakse seda, mis asi on tegusõna või nimisõna, siis kogetakse oma suhet Kristusega. Kus juures ükskord oli niimoodi, et üks õpilane, kes kogu aeg istus klassi taga otsas, tuli küsima, et kas sa võiksid tulla minu ristimisele.
Ja tema, ja ma küsisin, et miks siis niimoodi, sest ta ütles, et kui teie räägite geograafiast, siis jääb selline mulje, nagu te räägiksite Jumalast. Ja seda muide, mida ma just teile mainisin, õppisin ma sellelt õpilaselt. Sest et tõepoolest, kui ma õpetan geograafiat, siis ma üritan läbi elada enda suhet Jumalaga ja Kristusega. Kristus räägib minuga läbi minu õpilaste nägude ja läbi nende küsimustega. Vastasel juhul ma ise ei õpiks midagi, et ma õpin teistelt. Neilt, kes on minu ümber ja pühakutelt. Pühakute näod peegelduvad minu õpilastes. Neis, kes vaatavad mulle vastu. Ehk siis tuleb kogu aeg mõelda sellele, kellega teil on tegemist teie ees. See on väga hea meetod. Ehk siis me peame ise seda lootust ja usku pidevalt läbi elama, siis on ka Eesti jaoks veel lootust kogu maailma jaoks. Jumal valis Abrahami näiteks välja, aga tänu temale sai teadmisi kogu maailm, nii et tuleb Jumal leida endas. We have a time for one, two questions. Meil on veel aega 9-8 küsimuseks. Спасибо большое, Франческо. Suur aitäh, Франческо. See oli фантастиline. Teie lugu, lood on фантастиline. Aga mina küsin aina sama asju. Ma saan aru, et kool on teil suur ja muidugi on teil ka keerulisi õpilasi. Ja ma tahaksin, et teie jagaksite oma kogemust. Kuidas te tulete toime oma sisemise tulega, millest me varem rääkisime, sest ma tean, et itaallased on väga temperamentsed. Ja jagage oma kogemust selle kohta, kuidas te suhtlete selliste õpilastega, mida te üritate nendele edasi anda, kuidas te õpetate neid ja kuidas te hoiate neid kontrolli all, kui seda võib, sõna võib kasutada. Aitäh! Toon teile nüüd ühe näite, mida ma Arvole ja Noorale aasta tagasi vist rääkisin. Kõigepealt ütlen ära, et mul ei ole kõige jaoks mingit lahendust või vastust, aga ma võin tõesti jagada oma kogemusi. Giussani metodoloogia kohaselt on kogemus kõige tähtsam. Iga päev kirjeldan ja kirjutan mina seda kogemust, mis mind harib. Ma õpin faktidest. Ja fakt seisneb selles, et üks laps lõi teisel silma siniseks. Ja selge on see, et mina pidin siis sekkuma ja pidin mõlema poisiga asja arutama, sest et nagu öeldud, siis silm oli sinine. Aga see juhtus 2 aastat tagasi. Aga oli oluline hetk. Rääkisin kõigepealt selle poisiga, kes rusikalöögi andis. Ja sel hetkel sain ma ise aru, et ma pidin tõesti päriselt kuulama seda poissi, sest kui midagi sellist juhtub, siis meile juba tundub, et me teame küll, mida ütlema peab. Aga tegelikult kõige olulisem sel hetkel oli kuulata ja paluda Jumalalt anda mulle arusaamine. Ja Jumal võttis mind kuulda. Nii ma siis küsisin sellelt poisilt, miks sa seda tegid? Ma tõesti tahtsin teada, miks ta seda tegi. Ta oli jällegi väga katkine laps, väga rasketest oludest. Ja ta teatas mulle, et ma lõin teda, sest ma tahtsin, et ta mind rahule jätaks. Sest et nad narrivad mind kogu aeg. Nad kogu aeg segavad mind ja ma tahtsin, et see nüüd kõik lõpeks. Ma tahtsin lihtsalt rahus olla. See poiss ise tegelikult andis mulle selle võtme kätte, kuidas ma sain teda aidata, sest et niimoodi oli mul 2 varianti. Kas ma saan aidata teda palvega või teiseks aidata teda õppida tema enda kogemusest.
Ja see tundus mulle parem lahendus. Ta ütles, et ta tahab rahu saada. Ja ma nägin, et ta seal värises mu ees ja ma küsisin ta käest, aga ütle mulle nüüd, kas sa siis oled nüüd rahus? Kas sa leidsid selle rahu, mida sa otsisid? Teist lüües rusikaga, kas sa said rahu? Ja ta ütles mulle, õpetaja, ei, mul on nii halb olla. Ja siis sain ma aru, et õpetajana oli Jumal mulle saatnud mingi lahenduse, kuidas aidata seda poissi. On mingi teine viis, kuidas teda aidata. Ma ütlesin talle, et tead, et on tegelikult ka üks mehelikum viis, kuidas teisele seda sõnumit saata. Ei pea selleks rusikat viibutama. Ja selle kohta siis küsis tema, et aga kas selleks peab täiskasvanud olema? Ja ma sain aru, et no jah, võib-olla tõesti. Aga tegelikult Jumal aitas mind tänu sellele poisile. Ma palvetan väga tihti just ka kuulates, sest et Jumal tuleb niimoodi appi. Ja sel hetkel läks minu kabineti uks lahti ja see teine pois, kellel oli silm sinine, tuli sisse ja ta ütles mulle. Õpetaja, ärge karistage teda, karistage mind, mina olen selle ära teeninud. Ma olin väga üllatunud. Ja see, kes oli löönud, ütles, ei, ei, mina ju lõin, see tähendab, et mina pean karistust kandma. Teine ütleb, et ei. No, mina ju narrisin sind, seega mina pean karistust kandma. Ja siis nad hakkasid uuesti selle üle vaidlema, kumb peab ikkagi karistatud saama. Mina olin sellest väga üllatunud ja ütlesin, et oot, aitab nüüd. Kas te nüüd tunnete ennast suuremana, nüüd kus te kaitsete tõde? Ja isegi riskite sellega, et te võite karistatud saada, aga te olete valmis selle riski võtma. Mis te siis arvate, kas te olete suuremad nüüd või 10 minutit tagasi? Nad ütlesid nüüd. Ja siis ma ütlesin, et Andrea, kas paned tähele ei pea olema täiskasvanu, vaid peab lihtsalt suur olema. Ja sa tõestasid mulle praegu, et sa juba oledki suur ja jätka samas vaimus. Need kaks läksid siis uksest välja, neil oli järgmine tund kusagil väljas ja kus juures mõlemad võtsid üksteisele tooli, ehk et neist said sõbrad. Ja teile vastamiseks võiski siis öelda, et kõige olulisem taoliste raskustes õpilastega tegelemisel ongi see, et me ei tohi lähtuda mingitest eelnevatest hinnangutest, vaid me peame usaldama oma usku, arusaamist ja tahet õppida, sest et läbi reaalsuse annab Jumal meile märku, mida tuleb teha. Ja me aitame õpilasi sellega, kui me aitame neil õppida nende enda kogemusest. Nagu see poiss ütles, mul on nii halb praegu. Aga see ei ole võib-olla väga itaallaslik, te rääkisite itaalia temperamentist, aga ma arvan, et see tuleb laiemalt kristlusest. Ma olen väga palju õppinud Don Carronilt, Don Giussanilt, oma sõpradelt ja ma näen seda tõesti seda tuld, seda sisemist põlemist enda ümber. Francesco, thank you very much. Thank you very much. Suur tänu. I know listening to you, I know that I would love. Kuulates teid, ma tean, et ma tahaksin teie kooli tulla mitmeks päevaks lihtsalt nagu kärbes seina peal seda kõike jälgida. Thank you very much. Kusjuures Irina ja Liivika käisid meil koolis ning niimoodi tärkas tõeline sõprus meie koolide vahel. Suur aitäh kõigile. Thank you, Francesca. Fantastic.